Filipi a ngan pahnih ṭhiamṭhiam. Khrih chung na nunnak nih khan aan ṭhawnter maw? Kha vun i hal maw? A dawtnak nih na hna an ngamter maw? Thlarau he hawikomhnak na ngei maw? Pakhat le pakhat nan i daw nan i zaangfak maw? Kan fial duhmi hna cu hi a si. Lungthin ai khat u. Pakhat le pakhat i daw u. Lungrual tein um u law kai lawmhnak kha tlinter u. Pakhat le pakhat i entainak kha nan pu le mah pumpak thangthat kawlnak kha nan lakah umter hlah u. Toidornak lungthin tu kha ngei u law midang nang ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah vaa ruat hlah u. Cathiang kan relmi kan dihlak te ca Bawipa in chuahnak kan pek piak seh. Nihin ah nan i daw in nan i zaangfah maw? Nan i daw in nan i zaangfah maw? Nihin ah hin piangthar pakhat kuak ai phiat kho lo. Cucaah a piangthar lo hell ah a kal lai tiah kei cu ka chim ngam lo. Ka chim ngam bak lo. A zumhnak nih a pemh rih lo caah hei kal tak lo si ko cah khin. Kuak a zuk ruang hell ah tla lai timi biafang ka chim ngam lo. A lam lengmang mi a piangthar mi nu kha innpa he ai si lemang i a piangthar lo ka ti ngam lo. Minung cu kan thinlung kan i tei lo caan um ko. Chera chikat a pe lomi pa kha a piangthar lo ka ti ngam lo. Zeicah a pemh ve lomi cu zumtu pakhat nih nun dihlak pemh timi um kho lo. Keimah zong ka pemh lomi tam tuk, ka tuah kho lomi tam tuk, ka baumi tam tuk. Mah balte cu nun cawn kha zumtu rian. A suna te ne te Bible chungah te mitmuh mi unau man a daw lo mi nih cun mitmuh lomi Pathian ka dawt ti cu lih si a chungah biatak thlarau um lo. A ti caah zumtu kan nunnak ah Bawipa nih hmuh a duh bikmi cu dawtnak si. Dawtnak a ngei lomi cu an piangthar lo ti. Dawtnak a ngei lomi cu an piangthar lo ti. Cucaah dawtnak thlarau kan ngei i Johan kuat-khatnak a ngan pali a meh pariat cun Pathian cu dawtnak a si. Korin kuat-khatnak a ngan 13 ahcun tlang ṭhial khawh zumhnak hmanh va ngei law na pum man kha meikhangh tiang va pe law dawtnak na tuah lo ahcun ti lo dawtnak na ngeih lo ahcun santlai lo si ti caah Bible ah hin dawtnak timi pi kha Lai holh lawng um hi Mirang cun verb le nawng in um tuah dingmi dawtnak le ngeih dingmi dawtnak cu Korin chung i ngeih dingmi dawtnak a timi cu Thiang Thlarau kha ti duhnak si pum khangh tiang hmanh pe law na ngeihmi dihlak hmanh ka mi va ṭhen law dawtnak na ngeih lo ahcun te na tuah lo ahcun ti lo na ngeih lo ahcun te cucu Thiang Thlarau te cucaah dawtnak Thiang Thlarau kan ngeih ṭung i dawtnak theipar pakhat hmanh a chuah lo ahcun a si kho hnga maw vun ruat hmanh. Dawtnak Thiang Thlarau kan co kan ti ṭung. Dawtnak pakhat ngei ngei ṭung lo ahcun cucu kan comi Thiang Thlarau cu check a hau lai. Cucaah cun pakhatnak bik ah dawtnak zaangfahnak nan ngei maw? Bible ca chungah Samaria miṭha pak kong kan hmu. Jesuh nih na innpa kha va daw. A vun cawnpiak lio ah Farasi pa nih fim ngai te, Bawipa ka innpa cu hodah si? Na innpa kha nangmah na dawt bantuk te va daw. Bawipa ka innpa cu hodah si? A vun hal bak ah Jesuh nih kan chim la ngai. Voikhat cu Jerusalem in Jericho mipa khual tlawng a ti. Jerusalem in Jericho ah khual a tlawngmi cu taktak cun piangthar a tlumi hmanthlak si. Thlarau ram Jerusalem in taksa ram Jericho a kalmi piangthar a tlumi. Jerusalem in Jericho a kal i lampi a damian in tai i a taisawm an lak i biatak taisawm a puan an lak i dinfelnak a kedan an chuh i thawngtha chim lungthawhnak an tuk an tuk i lamthlang a ril a ti makha a thi lo sinain a taisawm le a kedan le aa puan an chuh ai lawmnak an chuh a thlacam nun an chuh a pek nun an chuh a thangthat nun an chuh a tlumi pa kha langhter mi sim kha Cu pa cu lamthlang a ril ko e, a hring a hram i a hrum i a ti. Cu damia nih an tuk an tuk i hma he rung i an rilhtermi pa nih a hngahhlang bikmi cu bawmtu si ding khi si. Cucaah cu mun ka dawtmi hna, thlarau mi fa hna, ka pianthar hnu ah ka tlu bak te lo ti te hna chim hlah. Nangmah cu chim hlah. Bible ca chungah a tlu bal lomi pakhat hmanh um lo. A tlu bal lomi pakhat hmanh um lo. Mati ka ti tikah tluk ka on tinak khi si lo. Na duh zong duh lo zong na tlu ko lai. Nal tuk in ka tlu bal lai lo ke cu hei tinak ka maw ti chichiat lai ci. Cu na pawngkam ah ai pum kho ti lomi, a lam kho ti lomi, hallelujah ti kho ti lomi, thlacam kho ti lomi an nun khi na thei lo ca si. Bawmtu an herh tuk. Thazaang petu an herh tuk. Sizuk nih saki nih rial ti dai hal bantukin bawmtu kha an hal tuk. Kha bantuk ah a bawmtu bawm lo kan i cu kan thangchiat hna. An kong kan ceih hna. Laitlang crusade kan tuah revival tla hallelujah nau an lam. Pa le chik kan zoh te zoh te hei lam ve se cu sau ngu lai lo tlu te lai. Cu bantuk lungthin cu Pathian ai lawm hnga maw? E ka fate ai lawm. Ka fanu te lam cang a tluk ti nak hnga lo pe zulh ten Bawipa ram a dirpi ko nak ah thlacam bawm hau tika Khrih nih a ngeimi thinlung pa si. Bawipa suba cu ko seh. A ti ca tlu te ko le che tlu te ko le che Khrih sai ca va ngai ve le zei pipa si lai lo. Kan thinlung pahrim in ko ruah hau cu rem hau cu. Cu lio bak cu tlangbawi pa ka le tlangbawi pa cu a ral ngel ce le tlangbawi pa nih cun hram thawng a theih bak hrum thawng a theih bak nain aa hmuhter lo lamkam lei bak a hrial ti. Tlangbawi pakhat a simi nih bawmh a haumi tukvelh a tuar a tlu a ril i hriamhma a tuarmi hram thawng a theih ko nain a lantak bak. Bual Fellowship Khrihfa upa Khrihfa upa nan rian zei a si? Nan member chungah ai pum kho lomi thlarau sal a tangmi nu le va ai simi a ngaihchiami bawmh hau an um ti te nak khi teh nan mit aa va chok pah tawn maw? Tlangbawi pawl kum thong ni le kum 15 ah Thantlang a rawh hlan khan JMBC Baptist pi nih khin camping an rak sawm. Mah lio ah an pastor pa Reverend Thawng Peng nih a rak chim cu siar he ti kan nih JMBC cu block 15 kan then ti. Block pakhat ah Khrihfa upa pakhat, nubu upa pakhat, mino upa pakhat. Cucaah nithum zan pum le mission zan pum hi hmun 15 kan pum ti. An block chungah nu le va ai simi, a zawmi, a fakmi, a buaimi an um cun pastor sin ah tarim pu te. Cun pastor nih bia kan ceih zuan hnawh kan zuan hnawh te. Mah tuk Khrihfa upa cu zeica dah an ṭhan lai lo. JMBC Khrihfabu ṭhang tuk te. Tu tiang rawk hlah selaw a ṭhang bik si lai te. An der na masa lo pe inn dang an ṭhum manh cang hna kha. Zeicah Khrihfa upa paoh zumh an tlak tuk cu. Atu cu cheukhat cu Khrihfa upa cu kan ṭuan. Kan member ah ai pum kho ma pum kho lo. Kan innpa kan chak tang zeidah lo te ma a zoh lomi. Zeite ramdam la. Tlangbawi. A hrial bak cu. Taktak ngai lo cu mu. Peter cakuat a ngam panga a me pakhat kha rel hmanh. Peter kuat khatnak a ngam panga pakhat kha rel hmanh. Kawi le Khrihfa upa hna, kei zong hi nanmah bantuk Khrihfa upa ka si ve te. Peter nih mu, nanmah bantuk Khrihfa upa ka si ve caah ṭuan man hmuh duh ah ṭuan hlah, ṭuan na duh ruangah ṭuan law te. Na turun hna caah khan zohchunh awk tlak a hruai hruai hna te. Ok in vok ti lo a hruai hruai hna te. Peter hi pastor si lo, reverend si lo, Khrihfa upa si cu. Cucaah tukhal ti ah hin pastor lawng tel hlah, Khrihfa upa nan i tel, nubu pa nan i tel, hruaitu nan i tel. A lantak bak. Zeicahdah kan ram a dam lo? Zeicahdah kan ram a dam lo? Napoleon nih a rak timi cu vawlei hi e ti mi ṭhalo ruangah a buai lo e ti mi ṭha nih mi ṭha rian kan ṭuan lo caah buai e ti. Khrihfabu hi ka zoh ve cang zeicahdah buai? Piangthar lo ruangah Khrihfabu buai bal lo. Piangthar nih piangthar nunzia le thinlung puten ngeih lo caah buai. Bual fellowship zong hi ai pum bal lomi pa nih a buaiter kho lai lo. Zuari ciat cuami a pum bal lomi pa nih a buaiter kho lai lo. Sifak mi chera chaka pek ngei lo mi nih a buaiter kho lo. Tisun zei bantuk minung nan nan buaiter lai. Khrihfa upa tlin peng tung, nubu pa tlin peng tung, Pathian a ṭih lo mi. Kaka buaiter tu nan si ko lai. Cucaah tlangbawi pawl nih kan pawngah a rilmi kha lanhtak ti hlah. Na pawng ai pum kho lomi pa kha pum va sawm law na pumpi ah cun cucu Pathian rian ṭuan. Nu le va ai simi kha va leng na thla va campiak na cucu Pathian rian ṭuan. Nikum ka Hakha crusade ka tuah i Hakha khuachung kanmah kan sang khuataw te ah kan farnu pakhat nih a hlan ah zu ka chuang te. Zeicahtiah ka va nih he kan i ṭhen i nuhmei ka si zu chuan lo pawcawmnak um lo te. Zu ka chuang na ne te Khrihfa upa pakhat para ai te. Mah Khrihfa upa pa nih cun thla ka campiak te. A thlacam manh khi thawhlawm thlacam manh khi a thiam hua lo ve mi si ko. Bawipa na fanu hi zu chuang te hlah seh. Zu chuan lo pawcawmnak pe ko. Biatak te thla ka campiak. Cu thlacamnak bar cu ka nun puk a ka cam a si khe. Zu chuan lawng hi pawcawmnak si tung lo. Nihin ni tawk zu ka chuang te lo te. Khrihfa upa thlacamnak bak aa thleng. Atu cu nubu rin chan bik ah cang cang. Nan nih cu pastor te lawng pei na kan rin cu. Kuli lak in na kan lak cu. Malaysia hrimhrim nan luan. Lahkhah kan lakmi hna si, pastor te hna cu kan uk hna ding si timi thinlung put ngei hlah. Nangmah tuan ti sum pastor tuan na tuan kho lai maw? Kei pastor ka tuan lio ah hin ka ti tawn na kan ti hlau a dawt tu kan do a bawmh tu kan bawm u. A bawmh tu kan bawm. A bawmh tu bawm u. Soisel hlau. Ngai ngai lo ti cun Khrihfa upa pawl hi zarh thum a pe pen thawng bia chim kan in thian ahcun na tap bak la. A cheu ka cu ko cu. Ram thumnak cu ni ning lai upa an tam i Malaysia mino lawng te ka fale khan lawng te Laitlang lai cun um lo mi hi sarawm thah nan fuam lingcing te nan lungthaw uco tha hi ti tuk tak i khol i khol i obi cawk hi ti bantuk. Cucaah te zong ngai hmanh tlangbawi pa nih lanter tlawmpal ah Levi mi pa ra e. Levi mi pa nih cun e hram thawng cu a theih ko i te lanter a hei bi tak ti a hei bi tak e damia ni hei an ṭai hi ka bawm cu keimah lam ka harnak ka tong a hrial ve te. Tlangbawi Khrihfa upa Levi pastor Levi man nih a nembar a zawmi a fakmi a theih lo cu a dih cang ah. Thate ruah hau eh. Jeremiah 28 caang hranak ah maw daithlang ka rian ṭuanmi cu a cung a chiat seh ti. Daithlang ka rian ṭuanmi cu a cung a chiat seh ti. Hi Bible catlang hi Bawipa nih rawl kulh lio ah fak tuk in a rak ka pek caah mu ka tlin lo bu pin pastor ka ṭuan lio ka daithlang ngam lo aw. Khrihfabu nih a ngeihmi rawl thlacamnak ka bau bal lo. A bau hrim ka bau lo. Khual ka tlawn dah ti lo cu ka bau lo hrimhrim. Pathian a ka zaangfah pastor ka ṭuan lio ah zeihmanh ka tuah kho lo ka ti. Zing khat ah member inn khat tal thlacam tak lo in rawl ka ei Bawipa thawng ka thei bal lo. Ruahmanh Levi mi pa nih dakaw a hei zoh le he demia nih he en ta hi kal ta. Na pawng ah zu a ding ko i a ri ko i a tlu ko mi pa na hmuh ko i zaangfahnak na ngeih rih lo cun na thlarau check hau. Tumi hi hi pei kan ram dam lo nak cu su. Pakhat le pakhat kan i daw lo. Pakhat le pakhat kan i zawn kan i ruat lo. Pakhat le pakhat kan i zaangfah lo. Pakhat le pakhat kan i zaangfah lo. Wai mu keimah zu tamak si. Pathian thlarau a cawl hlan ahcun mu ka piantar mu vui thong khat ka phiat ka phiat kho lo. Zu din hi a ṭha lo ti kan thei tuk. Nan kan chuak kho lo. A har tuk kan theih kan nupi le kan fale her cuk bak ah num kan theih kan ding ti lo kan ti bu kan tei kho lo. Bawipa lo cu teinak um lo. Mah lio khan sehertu kan ngei lo, dawtu kan ngei lo, cawnpiaktu kan ngei lo. Cute cun dawkaw kan rah i tem tawn i Bawipa na kan zaangfah kan vun piar thar nu cun a bik in keimah bantuk zu tama ka muh na cun ka sehernak hi a pin tuk. Tutan zongah Lautu nih khan zu a ding ve mi minung pahra nak ah camp an chiah hna. Camp kan ngei ee zu ding mi pahra kan chiah hna te ni thum tal caan ka pek lai ka ti. Keimah bantuk zu ding pawl chimh kha ka hiar tuk. Kalaymyo khin CEF nih khin zuri camp khi an tuah i Bawipa thawng speaker cu ka ṭuan tam. Mi tampi sin thawng chim zong kai nuam nain zuri camp thawng chim hin ka diriam bik. Thongtla mi sin i thawngṭha ka chim ah ka diriam bik. Zeicah an herh bik? An herh bik. A herhnak hmun te i hman thiam khi dakaw fim si cu. A herhnak cu sa cu mu ka ka fale nan thluachuah zong hi mu a herhnak hmun te hmang thiam. A herh lo nak na hman lengmang mi khi na zun ṭhan lai lo. Thei lo mai hi rumro te na hmang hlah. Bawipa ram ca tu in pek te na thei deuh. Kha Levi mi pa bak da lanhtak cu ruat hmanh. Nina kan ram kan ram pastor pakhat a simi caantling rianṭuantu pakhat a simi nih cun a member cu a dawt bak ding si. A member ah zu ding mi sa ei mi um ah khan cun a herh cun hum crusade tuah ding si ko. Zeicah a kan sawm lo zong a poi lo cu kan member su. Nan na crusade kan tuah hna lai ti khawh si ko cu. Pastor ka ṭuan lio ka member hi khrum crusade ka tuah bal lomi inn hi inn khat nih um sual hnga maw? An ka sawl maw nan ka tuah piak dih hna zeicah kan rian si ko cu. Cucaah Levi mipa cu a lanhtak ee. Tlawmpal ah Samaria mi ṭha pa ra cang ee. Samaria mi ṭha pa cu a ra i ee. Hram thawng a thei. A va zoh tikah ee damia nih an tuk i an velh i ee hma he rung a ril ko mi a hmuh tikah ai kenmi chiti le mitsur hang kha thawh a chuah i Samaria mi ṭha pa nih zeidah ken? Chiti le mitsur hang. Chiti kha a thuh i mitsur hang kha a dih ni te. Chiti nih zeidah langhter? Thiang Thlarau. Mitsur hang nih zeidah langhter? Jesuh thisen. Jesuh thisen in tlan taktak cangmi a piangtharmi thlarau a comi nih cun mi zaangfahnak nun an ngei ti. Bawipa sunglawi cu ko seh. Hallelujah. Piangthar taktak nih thlarau zawn ruahnak le zaangfahnak na ngeih lo cun na thlarau sal a tang tuk rih. Ṭemṭawnnak na ruat lo. Lazarus bantukin thlan chung cu na tho ko nain puan tom phoih rih lomi he naa lo lai. Nin Laimi piangthar cu Lazarus bantukin thlan cu kan tho cang, kan thihnak cun kan nung cang nain kan puan tom nih a kan ṭem rih phoih piak kan si lo caah thil ṭha kan tuah kho lo. Tuzan ah phoih piak si na hau. Bawipa sunglawi cu ko seh. Phoih hrimhrim na hau. Chiti cu a thu a thu a thu i mitsurang din i saṭil cungah khin i bangla cawngtu pa sinah si ka mizaw pa ṭha tein rak ka zoh piak ka rak kir ṭhan ti ka lak te lai ti tangka sen pahnih pek ta e ti. Nihin ah nang tak ka dawtmi Bualpeng pa nih Vanzang tlang pa na zaangfah lo khin cun va chia rih. Halkha pa nih Falam pa na va zaangfah khawh rih lo cu va chia rih. Thantlang pa nih Halkha pa a zaangfah khawh lo khin cu va chia rih. Na chungchuak, na thi, na sa, na hrinmi na fanu na zaangfak maw? Nu pawl, ka dawtmi thlakua na pawi i thlanmual tlang na dir hnu ah na hrinmi na fa hi a thlarau caah zaangfahnak na ngei maw? Zawnruahnak ngei maw? Nu le va thi a thi nun a nun ṭi ding in tiah innchung khawkkhar thar kan derh i na nupi na zoh hin na zaangfak lo maw? Na va na zoh khin na zaangfak lo maw? Na va ba tuk lo maw? Na va re thei tuk lo maw? Nupi fate pawcawmnak a chun i tlak mi kut tang rian a va ṭuan. Zanlei inn a ṭinter ah hin nu pawl nan val hi nan nun ah i din hna seh. Rian ah an tha bat leng leng i nan phak le cha te nan mah zo din tu din lo ai tu puan ahcun zeitin me pa umnak um te lo cu te. Ka ti hin nu pawl na kan ti tuk e tika tuk kha chai na caan ka kuat. Kan ti na lo e nan zi chi tuk ca hin kan cawisan na bia si ka ti. Innchung khawkhar nuam, innchung khawkhar ṭhaternak ding ah cu mu nu a si chi tuk. Khualtlung mileng kan i lawmhnak i an va le an ṭhatnak le an biaruah si lem lo. Inn ngeitu na mithmai le nan biaruah le na hmurka nih na khualtlung hna ngamter cu. Cucaah nu hi kan nek hna si lo cu nan herh tuk. cak khin tam deuh te ka vun tan mi su nan mah lo hin pa kan dir kho lo. Nupi le nih bawm lomi va cu kekhet in a dirmi pa he ai lo. Cucaah kan bawm u ti kha ka duh. Na va Tuluk hi vawlei cung lak mi khep kha bik su. Take tuak kan lu tayo. Tuluk le mu, Tuluk, Singapore, Korea, Japan, mi thalo bak su. A tha mi cun tha bilai ma to. Mi thalo sing tikah zakhat zakhat ka thalo cho. Zakhat som siri cun tha lo, 30 cun tha lai ma to. A chi ca. Ma tluk nan va le mi thalo na sin ah rian an tuan, rak an tong lai. Sikolomo phak kau na cu tu le tu ne pal lai. Malay holh nih nan thei lai lo, sobul vala te hluan na pek lai. Chun ni tlak rian an tuan an tha ba. Eze an sem nan vai nan tha ba. An ti ni nupi le te hi kan pa na ti tang mo na tha ba ma he tikik te vun ding to kha kan pa. Vai mu fate nong chong kan si mu na din chan pha te le fo kan pa. Bo pa chun kan pe kan tha dam di. A te kan pa tu mo na loi. Facang di kha o. Inn lei na nu le nih tangka kan cah hawi kha. Mah kha cang ka cu inn chung ṭhutnak cha len ṭha deuh cang. Cu bantukin pa pawl te a dang nupi le zohdawh tein thil thuam te he remcut mat tein fale nau he zalong tein an um lio ah na nupi te tet le pam le hawi hngar mi zoh an um hi na zaangfak lo maw pa pawl? Kalaymyo ah China pastor ka ṭuan bu Kalaymyo khan district president ah ka tlin lo bu an ka thim ve Kalaymyo ah ka va ṭuan. Ka fanu a lai nu hi tang hnih kai lio si. Kan la kha thong som nga si. Ka pa cusin ka kai tar a ka ti. Anu kan har tuk hi nang cu ca na thiam ko ca tu i zuam ko ka pa na thei lo. Cusin a kai lo mi cu sia sia ma te nih a hnu bik ah an kan ṭhutter i ca zong a kan hal lo ca zong a kan relter lo mithmai bi tuk a ka ti tang hnih kai lio ah Pathian zaangfah keimah zong ka cawng sia ka ṭuan bal ve cu nihin ah khan ca an rak kuat i Pu Thlar he Halkha sipin bawipa kha Thlar he nupi nu a pu le ka pu unau chok an si cawng sia kan ra ṭuan ṭi ca rak kuat i pa hrek te palek le ri sa ca kan chim lio sia cung nawl le sia biak nawl le tiah zudin ah ratin tau na kan te zu nan kan din tak i ma tluk zu duh mi atu hi tluk in Pathian thawngtha bia na chim mi ka zoh tikah Bawipa thlarau ngaih hi zeitluk dah sunlaw ti ka pep ma te na nun ka zoh bak ah Bawipa ka lawm te Vai maw kha ka theih cu mah bak cu ka lungkuai dih ka fa a si maw si tisun cu si man zeizah ka pa yu yu cu thong hra si she cu thong hlei nga si Kawlram cu yu yu le special man um cu ka fa va kal law special va kai thong hlei nga na pa ka zuam lai cucaah kan ni nuva cu zingka lakphak ti din kan hmang lo Zingka teisa ṭamban ei kan hmang lo. Teca lakphak ti kan din cun kan fale siang kainak um lai lo ti kan theih caah ding hlah ka ding ve lai lo. Cun atu tiang lakphak ti ka ding lo. A chui tuk tak zong ka ding lo. Khuate lei ah cun i nuam tuk, ka zaang tuk, ti le sa le bu um cu za. Ah, sa zong ki mu ka duh tuk nak si lo. Tek kha ṭhing da. Saya timi cu sa ei cak hen tek kha ṭhing da. Ka fa kai ka ti, ka chim duhmi cu zeu. Na fa na zaangfak lo maw? Na fanu na zaangfak lo maw? Na fapa na zaangfak lo maw? Na va na zaangfak lo maw? Thaba le zaang di ten rian a ṭuan i a rak kir tik hin dawtnak te vun dong hmanh. Kan i dinhnak cu kan nupi le dawh nan si. Pa zong nih nupi le kha man caan khin i lawng i tla len lawng leng hlah bia ruah nupi le bia ruah an duh. Kan nu tukum cu Bawipa chuahnak a kan pek cu mu a zei si poah ah kha hi ti tein kan tuah le maw hi ti tein kan tuah le maw nu hi dawt zia thiam hau cu pa pawl fak pin rak ka zul u mi zei hmanh pa lawng lawng nu kha dai tein um u mi zei hmanh a nupi a dawmi cu amah le mah aa dawt a si ko na nupi kha daw na nupi nih ra le kan pa Diba thawi rak ka cawk piak ve cu ting nga te lawng si tik te. Na che hlah tangka kan ngei lo te hlah. Oh sima kan nu na duh maw duh ti sin kan cawk la aw. Tangka kan ngei mi kan cawk la hngak ko aw te law ni thum hrawng cu a phil ko la. Na va cawk te le cawk te lo cu a dang si ko. An nih cun lungthiang tuk. An chim lio hrim al hna hlah. Tika hei daw hna lo si ko cu te. Acu thep lengmang le khawng lengmang sik len hau lo cu te. Hawi dang pasal sim na ral that tung lo nupi le mai ah na ngam maw hei ti ti dah na nupi le ca ri ngam le. Cucaah Pathian nih pakhat le pakhat nan i daw maw ti ah hin tuzan ah master bik ah ka chim duhmi cu na va daw, na nupi daw, na fa daw. Na neih bikmi innchungkhar khar dawtnak thawk law nan innpa nan dawt khawh lai. Bawipa sunglawi cu ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah vuikhat cu e ti. Samaria, sorry, vuikhat cu Jerusalem tem bai bangla pakhat ah e ti. Nu pahnih an riak e ti. Fano an ngei veve. Pakhat cu nu ṭha si, pakhat cu nu hrokhrol si. Nu ṭhalo nu cu zantlai tiang in tangka a kawl caah zantlai nu a ra ṭin i a miku muamang in a fa kha nuk din in e ti. A hngelh tak i a fa kha a hnuk ning hnget i a thi e ti. Nu hi maka chim lengmang cu maka su daithlan ngah lo. Hnuk din man ah na hngelh tak i na hnet sual ahcun na thah lai. Thei ko lo maw? Rari nu hi nan tem bak cu. Mah lakah nan vale nih zum vun din chitchip ahcun ai vale nupi vale zu dingmi nupi le cu nan pian thar zong vanram nan kai ko la. A si kho bak keimah zu ka din lio ka tuak ta nain a har bak a har bak a. A thimi cu a zoh le duh ti lo lak le a hawikom nu ṭang ah pek i a hawikom nu ṭang i a nungmi fa kha a lak. Thaizing com vun i hlau ciammam i pakhat nu nih ya ka fa a nungmi na lak i na fa thimi na ka pek te. Nu ṭhalo nu nih salo a thimi hi nangmah fa si a nungmi keimah fa si te. Nu ṭha nu salo a nungmi keimah fa a thimi nangmah fa te. Ani cu ti sun Solomon siangpahrang pa sinah kan kal lan te. Solomon siangpahrang pa sinah kan kal i siangpahrang pa zeitin hi nu hen zan zan bangla kan riak ṭi i kai hngelh kar ka fa a nungmi ai lak i a thimi fa a ka pek te. Pakhat nun silo siangpahrang pa silo a nungmi fa keimah ta si a thimi fa amah ta si ti. Cucaah thlarau nan ra ngai na thi ahcun hohmanh an in duh lai lo a nungmi cu an in cuh lai. A thimi hohmanh an duh lo. A dihmi hohmanh an duh lo. Bual fellowship in na chuah i vanzang fellowship na luh zongah na chuah takmi bual zong an ngaihchia lai lo na luhnak vanzang zong an i lawm lai lo. A thimi hohmanh nih hmanh an duh hna lo. A nungmi cu i cuh thluahmah si ko lai. Cucaah Bawipa thawng a nung hna usih. Hallelujah. Nun cu a si, rian a ṭuanmi si usih, a ṭhangmi si usih, san a tlaimi si usih, ma cu a nungmi hmanthlak. Rian a ṭuanmi, a ṭhangmi, a nungmi, hlammi simi, herhmi simi he nai Bawipa thluachuah si. Khrihfabu zong nih herh lo, Christmas zong a hlam lo. Nihin cu Christmas kan tuah i ya ni te dong kha te a han ni cun ra be lo cu lamawk zong um lo cu. Hlammi si thluachuah thluachuakmi sinak hmanthlak cu. Bawipa sunglawi co seh. Mual fellowship ah va tel ve. Mino pawl hla kan cawng lai titik zong hlam bal lo mi si. Na cawn le cawn lo zong theih lo. Bawlung chuih lawng hin nan va chuak ve ton le. Eh bawlung chuih salai e vun ti le. Mah tluk nu le man tangka kuat khawh ṭung lo ah. Liverpool angki a ban i cawk. Football but i denh. Rian ṭuan lo bang zingka te thaw tuai pu le chekhan va tuah ve va chih te chuih taktak tikah thaizing cu salen le hmun hmun hal an chuih la va ti si. Tuai pu le chekhan vun tuah lengmang i hruaitu nih nang cu aw ra um ta rih aw ai su ai khawng mi num tikah na lut te la aw. Sinpi lo taktak to ko. Khrihfa upa hei ṭuan ve, thawngthan hei cak ngai, mi for hei thiam ngai. Ni donghnak nih Jesuh nih kan thei lo. Um lo maw? Bible nih ti ko lo maw? Na min in pei khuachia ka ṭhawl kha mizaw ka damter kha. Bawipa na rian pei ka ṭuan kha an ti lai na kan thei lo ka ti lai. Nu bu hei si ve. Ciwi pi la ba rem ter ve uniform te ba ro do hei ti. O ther lo zong a ba ther ter. Mit ṭhat ko zong a power ngei lo mit man va ben. Ni donghnak nih Jesuh nih kan thei lo ti si cu a fak lai lo maw? Fak lai maw? Fak tuk te. Fak tuk te. Cucu a hlam mi si hau cu. Na nun ahcun mi nih an in cuh lai. Na thi ahcun mi nih an in rem lai lo. A thi mi fa kha man an duh lo. A nung mi fa kha an i cuh cang. Cuh mi si hi Bawipa thluachuah phun ka si. Bawipa sungah cu ko seh. Hallelujah. Hman mi si, hlam mi si, cuh mi si, duh mi si, thim mi si Bawipa thluachuah si. Bawipa sungah cu ko seh. Solomon siangpahrang ba nih tisun bia ka ceih lai. Amen pe u. Kan pek. Raka parau zeitin vainam khar pu vainam cu an vun put ciammam i hi fate hi nu pahnih an i cuh caah ho fa si ka thei lo. Cucaah unau lo ten a laifang an cheu ti. Cheu ve pe hna u. A vun khiah bak ah dawtnak a ngei lomi nu, a fa tak a si lomi nu cun siangpahrang pa na bek khiahnak ka lungtling a cheu bak cheu la cheu ve kan lak lai te. Sinain dawtnak a ngeimi hringtu a nu nih cun a hmaika i a fapa thi lai kha siang lo, a zaangfah a dawt caah Bawipa ngakchia pa te kha cheu hlah, nung ko seh, keimah tu kha a sung rak ka pe. Kei tu sung ko ning. Ngakchia pa te kha a thihnak cha cun mi ṭhalo nu kut zong cu va nung ko seh. Bawipa nih fiannak chuak kan pe seh. Cu tikah cun Solomon nih a thawh i thih a siangmi nu hi nu tak si lo, zeicah dawtnak ngei lo, thongthlau mi hrokhrawl si. A fa nunnak hnga ding caah amah sungh a ngammi hi dawtnak ngei. A fa kha pe u. Bawipa sunglawi cu ko seh. Cucaah dawtnak timi cu sunlawih ani na khan chim phi ti. Sim man to chichi me da di sunlawih ani na khan chim phi. Dawtu paohpaoh nih cun sung ai thim peng lai. Thiam cu ai cuhmi paoh hi dawtu si bal lo. Cucaah Bual Fellowship mino lawng te nan si hi. Meeting nan tuah tikah mu liklak agenda cun bia el phung si lei le dang zong ai seh. Nan i al lai na maw buainak ding cha nak cha cun nangmah sungh kha va ngamh. Minung le na sung nain thlarau le teitu na si. Bawipa sungah cu ko seh. Minung tahnak cu na sung nain thlarau le cun teitu na si. Sungh ngam. Cucu dawtnak. Cucu zaangfahnak. Ngai men, uico pi hmanh nih mu a fa rawl a ṭam i a ṭah a theih ahcun a zoh kho lo i mu a pawchung rawl kha uico pi na luak piak. Na hmu bal lai. Amah tu rawl ṭam a tuar i a fa tu kha khim tein eiter. Uico pi hmanh nih a nitnak khan a fa paw khimter. Nang cu na fa khua ṭam vialte na dolh dih. Saram fa hmanh kan tluk lo cu. Vokpi a hrut bikmi vokpi hmanh nih maw fa hrin nih maw ka bok lai ti tikah ka fa ka nenh sul lai ti kha theih caah a fa le ka mur a non a non nai ralrin te a bok i vokpi hmanh nih a fa nenh lo. Nang cu na zian in a fa nenh. Arpi a rawdawr bikmi arpi hmanh nih mu arpi a tlum a keumi khi a fa va tlai hmanh a tli nai sai lo cuk in an zuan hnawh lai. Zeicah? A fa ca thi ngam. Arpi hmanh nih a fa ca thi ngam lio nang nih khaini phiat hmanh na ngam lo. Kuak phiat hmanh na ngam lo. Rawl ul thlacam hmanh na ngam lo. Arpi nih cu thi ngam bak. Arpi khi zoh fa a ngeih lo lio pum lawng tai tlawng um lio cun inn chung khi lut selaw soi va ti hmanh selen khi va ṭhawl hmanh hriangkhan tiang hmanh zuang la a zuan khawh lo ca si ko a ṭih tuk soi tila a ngal kia zong tuak lai lo thla kia zong tuak lai lo zuang ko le cu tluk cun a ral chemi arpi kha fa a ngei i a tlum i a keumi kha a fa va tlai hmanh a zam ti lo nem ma ma zam ti lo an cuk lai caah a fa dawt a fa ca thi ngam arpi hmanh na tluk lo man cun ka fa ka dawt ka na dawt ahcun na fa thluachuah pe khotu Pathian hmai bok Bawipa sungah cu ko seh. Na chungkhar na dawt ahcun na chungkhar khupthal a letter khotu Pathian nawl ngai. Mi lawh na duh ahcun Bawipa dah ti lo cun si kho ti lo. Atu kan ram hoi cu kum li kum nga kan lut cang. Kan fale vialte siangkai in tlolh dih cang. Ram thumnak ah kan kai tak hna lai ti ahcun zaran nih kan celh ti lo. Trump nih hin visa man ong ong ko man selaw zaran kan fale America siang kan kaiter kho hna lo. Rangoon siangkai man ah a ting a sawm le a san dih zaran nih kan celh ti lo. Kan fale zoh sawn kan zoh cang hna. Cu lio ah kan fale khupthar a let kho tu ruahchannak pakhat cu Pathian lawnglawng sang. Cu lo cun zeihmanh ngah ti lo kan fale ca. Kawlram khuaci kan mui. Kawlram khuaci kan mui. Kan fale ca me an rel thiam ting ha ma rel thiam ting ha lo. Cu lio ah mu kan luatnak cu Bawipa lawnglawng si. Bawipa suma cu ko seh. Hallelujah. Cucaah na fa na dawt taktak cu Bawipa hmai bok. Na nupi na dawt taktak cu Bawipa hmai bok. Vikhat cu ti. Tuan tuk rih ti. Ni ning ani thaing zartani kiptu zarpani zan thum te lawng zan hnih te lawng a duh cang. Vai mu mino pawl Laimi nih kan in herh tuk. Ram le miphun nih kan in herh tuk. Taksa zong kan in herh tuk, thlarau zong kan in herh tuk. Vai mu unau kan nu le kha hi kan Malay hin Root Ministry timi te kha crusade ka tuah khan thlacam bu te khan dir i tukum kha sihmu an tuah piak hna cu hna pahra an tuai minung pakua hra te kan i tuai sihmu crusade an tuah piak hna keimah nih speaker ka va tuan zeitluk na that Zaman ne na ngai hmanh minung pakul khai tuai law minung pakhat nih zakhat cio nan thawh cun thong hnih thong hnih nih cun Laitlang crusade tuah khawh tuk zakhat ruang nan sifak lo hrimhrim Cu bantukin maw kan fale meh um lo i shushe le phet tho i ngawte he rawl nan ei lio ah minung pakul nih maw thong zakhat cio nan thaw cun vok vok nih cawk khawh. Bawipa nih an herh. Ram nih an herh. Miphun nih an herh. Bawipa nih an zaangfah ram ṭha na pha hi. Vika cu Syria le Israel hi an i tu i an i tei kho bal an i ngiar peng. An i ngiar peng i voikhat cu Syria pawl nih meeting an tuah. Israel hi kan tei hna lo ahcun si kho lo. Anmah nih an kan zoh sual lai an kan tuk peng lai. Cucaah cun ka dang car ah Malaysia cu ram ṭha si ko sa lawng te kan ei i Laitlang lei cun an ṭam fe te hna kan ei le ti hal ti lo cu aw. An ṭam fe te hna ei bu cun ti hal khawh si lo cu sa ei in ti hal cu. Maka a pumi zong he thumi pawl zong he ti hal lomi cu na meh thaw theng lo tinak si cu. Ka ngai. Cucaah Israel cu na za maw ka za maw tiah kan i tuk ahcun an Pathian a ṭhawng tuk kan tei bal hna lo te. Syria nih an Pathian ṭhawng tuk kan tei bal hna lo. Cucaah ngaihthiam in kan nam hna lai. Thaizan nazi 12 bak kan nam hna lai. Bian khiah. Thaizan le cu cawn tha tun tha an ralkap pawl kha khim kirkir ten an dang an dang an dang i duh. An i tar nazi 12 phak ah dar khim an tum lo. An paw an i lau i Israel mi mang an manh cang lai kal hna selaw hluang rili lei in vel selaw va tawng hna sih an va vel i Israel pawl mang an man thluahmah thu thluahmah ning hel cang lai ti lio bak khan an Israel mi an ra bawh cang hna hluang an ah cang hna an ra bawh ciam ambush an tuan hna i Israel mi nih an sam an sam an sam hna i Syria vialte an zam dih an sung ko riahbuk an phak bak an si cang hi tluk biathli hi zeitin Israel nan theih khawh nangmah na si lai ka si lo e ka si lo e amah si lai e Israel ngak ngu leng pah lamang amah si lai e ka si lo e ka si lo amah si lai e ralbawipa ka fim tuk e dai u atu hi bia bia al caan si lo i sik caan si lo lungrual caan si va tin diu e her te kan in auh hna lai an tin tan hna Tlawmpal ah meeting an tuah ṭhan i bawi pawl lawngte Israel cu ngol awk ṭha lo. Kanmah nih kan ngol zongah anmah nih kan ngol lai lo. Cucaah thaizing zan kan ṭhuat ṭhan lai. Thaizing zan cu ralkap pawl kha tuan tein an ihter, an ihter, an ihter hna i Nazi lei nih ma an hlau i Israel mi hna cu an va fuh panh ṭhiamṭhiam hna cu Israel pawl nih an ra bawh ṭhiamṭhiam hna i an thuat ciammam hna i Syria pawl uithlik arthlik an tli ko. Vui hnih. Riahbuk an phak ahcun an cho sang tuk cang. Nangmah na si lai. Vui hnih tiang tiang i hi ti theih cu si ko lo. Kan sin ah dalan an um. An i si dih an i purtap dih cang. Mah cun Syria biaknak lei profet nu a ra i ngai. Profet hi hmu chung tu ti si i profet deu paohpaoh nih ram an hrawh. Kan Kawlram vialte hrawk tu hi bodah bata profet su nan thei lo cu profet su. Bodah bata profet nih dong hrawh dih cu. Tan suai kha an forh an forh cio mi nangmah siangpahrang a kir mi na si siangpahrang phun na si nepi rosa an forh cio profet zong an thah dih cu. Muslim zeizah chuah prophet deu in Muslim chuah cu Hindu zeizah chuah Khrihfabu prophet deu in chuah cu Dayu nan mah le namah i si hlah Zeicahtiah nan i ceihmi biathli vialte vampang phen ah a theitu kha Israel ram ah Pathian biathli thei Elisa um. Elisa nih an theih hna caah nan rat dingmi le nan rat caan a theih dih caah Israel nih an in bawhmi hna a si. Cucaah nanmah nanmah si hlah a ti i Pathian biathli thei Elisa pakhat ruangah Israel nih teinak an hmu. Bawipa sunglawi cu ko seh. Kan ram ah Pathian biathli tampi theih hau. Pathian biathli tampi theih hau. Kan innchungkhar ah Pathian biathli tampi theih hau. Bual zong hi mu Pathian biathli thei Pathian a ṭihmi te pahnih pathum um mu. Atu cu aw phundang ruat hlah aw crusade kan tuah an piang thar an inn tuah an piang thar nain thlarau tikhor ṭha tein ngei lo. A rau lo an tlu colh ṭhan tuah lengmang hau an tlu ṭhan tuah leklek tluk leklek. Ka naupa Thlamung na ka chim i Hmawngtlang le Congthia karlak khin Phaikhua timi um. Phaikhua hi a hlan ahcun inn 30 hrawng te na si i mah cun ni nawn pan ti thi cang mi capo taktak khi si. Mah nih timi cu kan nih Phaikhua cu ngakchia bik in upa bik kan milu nak in a piang tharmi kan tam deuh cang tin ti. A si kho lo ti a si kho ko ti. Tisun Phaikhua cu zeizat nan si ti 210 kan si ti a piang tharmi ta ti 700. Zeitin a si kho ti minung pakhat ah vui sarih piang tharna vui ruk piang tharna si caah cazin ai ahcun 700 kan si cak ti. Ni hlah na mah zong nan si ko la. Ka fapa pa fung mane tupa mane vui zat dik pian thar cang la. Ngai cucaah i si hlah u. Thlarau biathli thei Elisa um ca si. Am vun ti baka Syria bak nih tim aming an chuah ngai. Ralbawi nih Syria pawl Israel tu ti hlah u. Israel kan teinak ah biathli thei Elisa that hmasa u. Elisa a thih hnu lawnglawng ah Israel kan tuk lai. An ti maw Laimi Pathian biathli ken cu nan duh Pathian thluachuah hmuh cu kan duh Pathian mi man si cu kan duh nain Pathian nih an hman Pathian nih biathli an chim Pathian nih thluachuah an pek le cang ah ten ral ka ngei ti ka philh hlah Elisa that hmasa un ti cang ka dawm e nan i ma thingkung kung hi um selaw hai kung kung khat tlai selaw kung khat tlai hlah selaw ngakchia pawl ra hna selaw a tlaimi thingkung ma lung in an che lai tlai lomi a tlaimi cucaah kan chim na tlai le cang ah te che na tong lai cucu thawngtha atu Lairam thawngtha cu na piangthar cang hallelujah te vawlei na tei cang ah ral na ngai te vawlei na tei cang mah ca cu do nai tang na mang cu na pianthar bang ral na ngai kuak kai phiat cang lai ti bak na kuak duh zual lai zu ka phiat cang lai na ti bak khin ra lo kan dang le mi ka ngei e bai nge to au tu na ngei lai khai ni ka phiat cang na ti he lo ni zan ti ne barman ra chet mi te sen ti le thek lo mo khi lio bak khan na biakhiah na ka ralrin hau cu kan i Lairam thawngtha aa thleng nawng eh a chek tor na piang thar cang Jesuh na zum ma zum vailam ta thinak ti na zum ma zum hallelujah thlarau na co amen hallelujah vawlei na tei cang na tei phit lai lo vawlei kan teinak hnga ning ca kan mah lei pek nun a hau tuk ai pe lo mi nan tei bal lo Cuca ka dawtmi Elisa cu Pathian biathli a theih rualrual in that hmasa u timi tong ko cu. Dawtmi bai aw Khrihfa pa pawl kei ce tukforhnak ka tong bal lo Bawipa na ka zaangfah tuk ti hlah. Na ningzak lo maw? Tukforh awk na tlak lo tinak su. Nu pawl kei ce che ka tong bal lo. Zei me na tlai lo mi pi cu ni me an che fuam la. Bawipa ruang ah tukforh awk tlak si zuam hau cu. Bawipa ruang ah cheh awk tlak si khi dawkaw hman awk tlak cu si ve cu. Si ko lo maw? Satan nih pei ani khi cu poi la lo aa pum ko seh pum dih le cang te mi kong che vak ko la ka party cia si. Khrihfa pa pawl meeting a bia chim Satan ma chim ko seh chim ko seh chim ko seh zan le tong ko la te chia pau. Kha Elisha that masau. Elisha that masau. Syria pawl cu Elisha cu an kawl i khat cu Elisha le salpa Gehazi khua pakhat an riak ti an theih. Cucaah ralkap pawl an va kal ralbawi pakhat bia va chim. Bawipa, Bawipa, Bawipa zeitin Elisha riahnak kan thei. Okay, ko zei riah? Pinlei khua khi a riak. Tisun ralkap thap thum in kulu luatter hlau. Elisha kan tei cun Israel tei cia sin te. Elisha cu an kul an kul an kul i thap thum bakin a thaizing khua dei i Elisha thawh hlan ah a salpa Gehazi tho. Cucu vawlei cung phung si. Va le thawh hlan ah nupi le thawh tengteng. Mah kha vawlei cung phung si. Va le thawh man a tho lomi nupi hi cu mi ṭha nan si hei ti nak cu. Carkui a ka zul pang he speaker thawl han ah singer na tho lai. Ka thawh ah khan hmaiphiahnak haṭawlnak nan tuah cia lai. Maka upat kan pek mi si lo. Thluachuah hmu na se kan ti. A phung kal ning zong si. Bible ning te Elisa nih Elijah a zul lio zong cu ṭhiamṭhiam. Gehazi nih Elisa zul lio zong cu ṭhiamṭhiam. Elisa thawh hlan ah Gehazi tho. Va le thawh hlan nupi le thawh tengteng. Innpi vialte ṭeih dih, coka vialte ṭenh dih, um le kheng ṭha tein chiah, tan ka i thu i thu ah, ta fer fer te vun um bak ah, va le vun thaw ka vun hmuh hna bak cun thadam dih cu te. A che se lo thaw i thaw burpi. Mah ti ka ti nu na kan ti tuk kan ti hoi le cu. Kha. Kei su vun tho ciammam aw Syria ralkap cu Bawipa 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 kan lo cang nihin cu kan thi ni sang Bawipa kan lo cang ral nih kan kul cang Bawipa a vun ti bak ah Elisa nih a ihbu khan Gehazi na thinphang la na hmuhmi ralkap nakin kan leitang ralkap an tam deuh. Bawipa sungah cu seh. Na hmuhmi ralkap nak kan leitang mi ralkap an tam deuh. Gehazi nih Bawipa kanmah leitang pakhat man ka hmu na lo ee. Syria ralkap lawng ka hmu ee. Elisa nih ka ka salpa hi a thlarau mi caw batak a pemh lo ti ka theih. Bawipa run fianter te. Makha a mitcaw hi mitcaw lo cu zumhnak mitcaw caw cu Bawipa nangmah run fianter ti bakah Gehazi nih pemmi cu khuazei nan kal zongah vancung ralkap nih vemi nan si. Nan ke kha lung ah chuih hna vancung ralkap nih an cawi hna lai. Chiandeih kha nan lam lai, rul kha nan cil lai. Nan pawng ah thong kan na velchum thong hra zong thi lai. Nang cu zeihmanh an tawng lai lo timi biatak kha pemh tikah kannih pahnih cu minung ralkap ngei hlah hmasa van ralkap ngeimi kan si. Bawipa sungah cu ko seh. Hallelujah. A vun pem ciammam i Gehazi cu lawmhnak khat ti. Bawipa sungah cu ko seh. Gehazi cu lawmhnak khat. Elisa cu tho i Bawipa Syria vialte a mit malhter hna. Thlacam le a mit a mui dih. A kuai lo, a kek lo aw, lolo se a mui. A mal ti si. A mi mui dia va kal i Elisa nih cun Syria ralkap pawl zeidah nan ti lai ti a va hal na i Syria ralkap mitcaw fom ka ti cu Elisa kan kawl a umnak na theih cun rak kan chim law kan thah hnu ah laksawng tampi kan in pek lai. Amah Elisa kha Elisa umnak an hal. Phete le vom phu tuan bia hai lo. Vom phu nih phete ka thah lai ti le. A dawi ka dawi cu ka pha lai lo le phete cu rang tuk ko. Burbuk tang tan ah ka luh tak lai le a tlun lei hi ka bawh lai ti le. Varal chak phete holo tuzan. Tuzan na riak lai maw na lang lai? A vun ti bak a phe te nih theih colh, a ka bawh lai ti ka theih colh. Pu Vom ka lang lai, ka lang lai, ka lang lai e. Ti lam in man tlun le tlang lam in a vun ti ka phe te nih phep tek che. Pu Vom zei ti me ka tlun na chu ka chim lai na ka bawh lai me chu. Sina te hei in chim ko ni ti lam in ka tlung lai, ti lam in ka tlung lai ti lai Pu Vom nih ti lam zu a bawh le phe te nih tlang lam in tlun tak. Hei ti me a thinak ding cu ti me chim la. Cu Johan a ngan pahra me pahra Satan pa mi ṭhalo pa cu fiar du le tha du le hrawh du a ra ti le Satan nih cun na damnak taktak le na rumnak taktak cu zeiti hme an chim la kut ṭial hoi na na va zohter thul phungki sin na na angki na hei kuat thul thlarau mi caw rau kan kan chim na le ti Elisa cu an zulh ciammam e Elisa cu an zul Syria pawl cu an zul i mah pa hi kan zul lai i Elisa umnak ah kan chim le kan tha cun laksawng pek hau hi aw Samaria khualai fang bak a luhpi na Israel ram khuapi bik Samaria ram a luhpi na Judah khuapi bik hi Jerusalem si Judah le Israel te an i ṭhen hnu ah Israel i khuapi hi Samaria si. Samaria khualai fang bak a luhpi ciammam hna i Israel ralkap siangpahrang pa nih van phat kheng chung sa ka phomh hna lai ti ka tongh cang hna lai ti lio ah Elisa nih tong hlah. Hi tluk in a mit a mal ko i a cawl kho ti lomi hi na tuk hna lai maw? Na thah hna lai maw? Zaangfak an si lo maw? Caw that, meheh that, tu that, rawl danghnak tuah. Rawl ei tam hna ti. Kha dawtnak. E ti Israel an i dawhnak cu siangpahrang zong nih Pathian bia profet kha an al lo, an upat. Kan nih Laimi cu tlawmpal te kan rum deuh le cang ten chera chikhat tam deuh kan pek le cang ten pastor uk kan tim. Uk hlah. Na rum deuh deuh zong pastor kha upat. Ati cu mirum deuh nih pastor khi ti uk tim. Thawngṭha biachim le siapa kan chim ka ani khi macun macun um le pastor pa khi macun macun le maka tawng te o. For thanuam ah ka tel lo. Nan du lakphak ti zong ka dang hlau, nan du rawl zong ka ko hlau, ma tuk chim ding ka chim hlau nga lo. Keimah ka nun um lo mi cu nan ka chim tak le zong ka chim bal lai lo. Kha. Cu tha mehe tha tu tha an chuan cio an ei cio ma me an i nuam tuk an i nuam tuk. Ei hi na khua cu e an fim tuk e an tha tuk e Elisa kan tha cun laksawng kan pek lai an ei a thaw tuk an meh chuan thaw tuk e ai e an mak ko an ti hang ei an man phek thak pa. Elisa nih Bawipa a mit varter cang an lungfim set an ei dih an khim le te bup an lungmun pem cam khuan zo cu Samaria khualai fang bak elo kan i nuam mi lo dai a kan tha lai pei khim te da kan dang ta he vok hei kan lo hin te Israel saram laka zaangfak bik a simi vok si cu vok cu a kaa thaw deuhdeuh thang deuhdeuh thihnak he aa naih deuhdeuh a kaa thaw deuhdeuh thihnak aa naih deuhdeuh maka vok he rawl ei duh lo te na va zai vok chia vok hru te vok nih rawl ei mi khi amah ca ei lo nangmah ca dok ei cu nangmah ca. An lau ko cang. An lau lio ah Elisa nih timi cu maw Syria pawl nan thinphang hlah khim tein ei u law nan ram ah dam tein va kir u. Khim tein ei lo nan ram ah tluang tein va kir u ti an ei i an kir i te cu caan thok cun Syria nih Israel tuk awkah Israel ram an lam ti lo e ti. Bawipa sunglawi cu ko seh. Ral vialte cu dawtnak zawl rawl zanriah vuikhat nih ral vialte daihter dih. Cucaah pakhat le pakhat nan i daw in nan i zaangfah maw? Na kong an ceih cuahmah mi kha a kut hei tlai thei lo bantuk tein Bawipa nih chuahnak in pe seh. Kut tlai te aw. Nan tuzan cun tlai hlah. Tuzan na tlaih cu a theih colh le cu. Chia chin liak in tu lo. Thaizing kip tu rawng nan i tlai te na thei ko lo mei. Kha. Pahnihnak lungthin ah i khat u. Lungthin ah i khat u. Israel mi hna cu ngai law Israel mi hna cu Egypt sal an tan lio ah khan a tuan tuk rih. Na miku maw? Ku zong ah i hngelh pa ko ke cu ka ṭha tuk kan si hna lai lo. Khua khua khat ah crusade ka tuah le an nu bu nu kha a ngu peng. Ngu hlah ka ti. Ka thei kau ak ti. Ngu ṭhan. Abraham le Isak raithawinak kong kha ka cawnpiak cu peknak kong. Abraham le Isak raithawinak kong kha ka cawnpiak cu. A ngu ṭhan. Ngu hlah. Ka ngu lo me cu ka thei ko me cu ak ti. Na thei ti thei ti sun tunai kha David kong ma ka chim Solomon kong ka te. Ka cawnpiak taktak ca Abraham le Isak kong. Ka thei ko ti ca khan. David kong ma ka cawnpiak Solomon kong te. Ka thei ko me cu te. Na thei cu chim ca ka te. Solomon kong. Kha ngula maka rak chik pi khoi lai cu. Biatak tu kha tampi ra chik ulaw tampi ra share u. Kha ka tena cu an ngut pa ca ka hei chim mi to su. Ka zo. Nama na ngut ruang to ram vialte a suk dih cu hi. Na mui pi. Kha ngai. Egypt sal an tan lio cun aho man kaa khat hmanh an holh lo. Pasal ṭhaṭha an tampi naten luatnak ding pakhat hmanh an holh lo. Pathian nih thil khuaruahhar pahra tuah i Moses mang a hruai hna i an luat i luat lawng kha Bawipa tinhmi si lo i Kanaan ram cawnuk le khualiti luatnak ram kha coter a duh hna caah thesaram car ah nun a cawnpiak hna i Kanaan ram an naih deuhdeuh hruaitu si an i cuh deuhdeuh cang. Kanaan ram an naih deuhdeuh hruaitu si an i cuh deuhdeuh. Atu kan Laitlang dohthlennak zong a tei man tei hlan ah hruaitu kan i cuh cang. Ramri kan i cuh cang. Tei hmasa nu ah khin democracy timi cu mipi duhnak a kal i tahchunhnak ah ral vialte kan tei dih cang Kalaymyo khi Laitlang ama ai tel le Sakaya timi kha ra te le Pinlung sa chau ya ra te lai nain ma cu biakhiahnak a ngeitu ding mi cu cunglei bawi si lo mipi me kan thlakter lai. Mipi nih kan Chinpi ne tel kan duh kan ti cu ahohmanh al kho so Chinpi ne kan tel lai. Sikaing ta um ko si cu Sikaing ta um si ko. Ma kha a herh lam kha tu kan i cuh cia cang. Ralkap a tei rih lomi tu in an i cuhmi bia cu confirm si lo. A zei ti dah lo. Kan i cuh cang. Israel mi zong Kanaan ram an naih deuhdeuh hruaitu sin i cuh deuhdeuh tikah Pathian nih theih i Moses Bawipa keimah nih ka thim dingmi hruaitu cu mu a ṭhengṭhunh colh lai. Cucaah miphun phun khat i lutlai ṭhengṭhunh kha la cio. Robin chungin simaw Asar chungin Dan chungin mah te cun Manasseh chungin kan na lak lai i ṭhengṭhunh palei nih kan na lak lai biakbuk an chiah lai. Keimah nih ka thimmi pa cu thaizing ah ṭhengṭhunh colh lai. Alak e che thaizing ah ho ṭhengṭhunh a cor? Aaron. Aaron ṭhengṭhunh a cor nu cun mipi nih an cu ngam ti maw? Cu ngam ti lo. Cucaah cu mu ka fale Baal ṭhawng tuk hlah. Bia i al lennak caan na ṭhengṭhunh tu kha corhter. Na nun sia tu kha langhter. Bawipa sungah cu ko seh. Hallelujah. Cu e khai ba ngia tiah nangmah nangmah zong i cawisang hlah. Cu mi zong nan ti zong ka phisin len hlah. Bawipa duh ning na um ahcun mu mi Bawipa nih minung hmang in he an in sawm ko lai, an in auh ko lai. Pulpit na ting ko lai, cha chairman na peh ko lai, thezara na tuan ko lai. Nangmah nangmah i cuh hlah. Vikhat cu Moses nih kha ti cun kan Pathian nih Kanaan ram co dingah kan timh caah ma cu Kanaan ram ah cun va nga va kal law va ngia thlai u khuazei le dah kan luh lai khuazei le dah kan chuah le va zoh u tiah hruaitu palei nih thlah hna. Hruaitu palei nih cun Jordan tiva an tan i thater kai lo Laimi Satan nih a kan hlennak lungthin ka chim ka duh cu minung palei nih nih cun Jordan an tan i Cawnung le quality luatnak Kanaan ram an luh bak ah an hmuhmi khua cu Jericho si. Jericho cu a san le hau ruang dong 50 sin te. Jericho ralkap an ṭhawng tuk, an li le thal a tleu tuk. An va vel i an ra kir i kha Moses sin an pha cang. Ra zo. Pahra nih Bawipa Moses. Egypt sal in kha ra ngai lo, hika zawn te ra ngai lo. Egypt sal in kan luat ko cang i a za ko cang. Cawhnuk kan din lo i khuailiti kan ei kan din lo zong ah Kanaan ram cu lut duh hlah sih. An hau hruang fek tuk kan tei bal lai lo i an ralkap an ṭhawng tuk anmah lak cun kannih cu khabok bantuk menmen kan si. An hriamnam a tleu tuk caah Kanaan ram lei panh cu kal duh hlah sih. Kan luat cang caah Thesaram car ah mana hi ei ko sin ti. Ma cu kong cu na thei maw? Ka pianthar nu cu a za ko eh. Kuak nih cun a vanram kai dawn lo eh. Thluachuah ka hmuh lo zongah ka pianthar vanram kai cu za ko eh. Khaini nih cun vanram kai dawn lo eh. Pum lo cu poi lo eh. Chera chaka ka pek lo zong vanram cu kai ko le kham ka si cang cu poi lo. Kham bantuk thinlung put ngei hlah. Minung pahra thinlung put sim kha. Bawipa nih a kan tinh piakmi cu luat lawng si lo. Thluachuah coter a kan timh. Bawipa sunglawi cu ko seh. Cu thluachuah coter a kan timi cu nangmah minthannak le callannak ca si lo, a ram kauhnak ca hmanh a kan duh. Cucaah Kanaan ram Jericho tei tengteng hau. Minung pahra nih cun ruat hmanh. Bawipa Moses, Egypt sal in kan luat cang ko ca za ko cang. Kanaan ram lut duh lo si Jericho lungrual fek tuk ralkap lakah kan i cu kha bok bantuk kan si kan tei lai lo kan thi dih lai ko seh kan luat cang a za ko te. Mah lio bak ah Joshua le Caleb nih zia ka duan ram cu bia nan chim. Na fiannak ding biafang ka chim lai. Bible leng pet hlah seh aw. Na fiannak ding biafang ka chim lai. Bawipa nih a kan duh piak mi hi sal i luat lawng si tung lo. Cawhnuk le khuai le ti luannak Kanaan ram pei coter a kan duh cu. Cucaah cu bantuk bia chim hlah u. Bawipa ai lawm ahcun kan tei ko lai. Hallelujah! Bawipa ai lawm cu kan tei ko lai. Bawipa ai lawm ahcun kan lut kho ko lai, kan co ko lai. Cucaah kal ko sin te. Ruahnak ai cheu bak. Khrihfa upa, nubu pa, a hrut nih a fim chim tiah Khrihfabu hi zapi hnatlaknak kal kan timi mu a caan cun a ṭhat lonak tam tuk. Moses nih hin zapi hnatla in bia khiak selaw pahra lei duhnak ka zul selaw Kanaan ram sung bak. Sinain Moses nih hin zumh awk tlak lo minung pahra bia kha la lo zumh awk tlak Joshua le Caleb minung pahnih bia lak. Cucaah mu Khrihfabu hruainak dingah nawlngeihnak sang bik a ngeimi cu general si. Sinain biaceihnak a hrut bikmi cu general si. Nawlngeihnak a ngei bik tung, a hrut bik tung. Cucaah OC fim hau. Cucaah nu pawl minung pahra bia biachim thiam paoh kha nan kut thlir hlah u. Zumh awk tlak Joshua le Caleb tu kha nan kut thlir law mah cu nan tei lai. Nan nih cu nan lungthawhnak le biachim thiam lei paoh nan thlir lengmang caah nan kut nih ram hrawh. Zapi na tla timi a ping le pang ah a chuah caan tam tuk cu. Sikolo maw? Fim hau cu. Khatiang kha theihthiam hau cu. Cucaah lungthin a khet u. Macu Kanaan ram co lo dingin a ralchiami hna paoh kha an nunnak kha zoh tikah cawhnuk le khualiti din loin thasaram car an thi dih. Bawipa bochan in kar hlan a timi Joshua le Caleb nih cun Kanaan ram an luhpi bak. Jericho an tei bak. Bawipa suma cawk seh. Ka chim duhmi cu thil ṭha lei ah hin kan lung i rual seh. Bawipa suma cawk seh. Thil ṭha lei ah kan lung i rual seh. Thil ṭhalo lei lungrual cu miphun hrawktu, Khrihfabu hrawktu si caah thil ṭha lei kan lung i rual seh. Bawipa suma cawk seh. Minute hlei nga duh lungrualnak pakhat ka chim le ka fanu sui nih hla van sak te lai cun a donghnak ka tuah beh te lai. Luka a ngam pa ah mizeng pa kan hmu. Mihi Bible thiam pawl nih a tuanbia an ṭialmi ka rel ve hi mi Luka ngan panga mizeng pa hi a chuah ka ten a zengmi si lo. Mino hruaitu ṭha si an ti. Rinchen awk tlak taktak minung sin ti. A felfai taktak mi si ti. A tuanbia mu Bible ka ti lo maw? A tuanbia ka rel bal mi ah. Sinain e ti cutluk mi a hip ko mi a hruai i zumh awk tlak pasal ṭha cu vuikhat cu chuih bahnak a ngeih caah a lungfak tuk i Bawipa zeica me hi thil hi ka ton na ram mui chiatter tuk ka si cang zeitindah mi hmai ka khah lai Bawipa zeicahdah hi thil ka ton a lung a kuai tuk ee piangthar taktak cu a sual bal ti lo ti khi Bible kal ning cu si lo ma tik tik na sual ko la tiah i thlah thlam hlah ka tinak fon lo Na sual sual hmanh ah piangthar taktak cu a sual a palh sual hmanh ah a thinlung kekkuai, a nun a kekkuai. Piangthar lo cu mi pakhat a bia nih a le cei ko ṭhuat cun ka cheih kha cei lak ka ṭhuat kha a diriam. Piangthar cu a leh sual hmanh ah cei lak a ṭhuat eh yam he ka le hei ngai thiam ning lo a dih ko mi a zei me ma kha ka le kei piangthar zia ka le zan kho dai a si vang lai. Saul nih David cu than a dawi lio ah lungkua chungah David ai thup i Saul a dai leng lio ah a hawile nih David kha va tu an ti lo tu hlah Pathian chiti thuhmi cung ka tu lai lo ti nain a puan a va hleh. Samuel uknak a ngam 24 na zoh cun David nih Saul cu thahnak in a luatter bak nain a puan a hlehmi ruangah chun nitlak a si vang ti Bible nih. Piangthar cu pakhat khat tuah tikah a si vang. Makha chung le thiang thlarau kan ngei tinak si. Kuak na zuk cuahmah zong ah na seram tuk ah khan cun ruah awk um ngai cu. Piangthar tak cu aa tai rih lo ai kuak ka zuk mi cu tha lo e. Kuak cu dei hau e. Nun sivak nak ngei lai. E piangthar pi nih ti si bak lo e. Si bak lo e. Nun sivak nak ngei lai. Makha na chung thlarau cu si. Kha puanlu ai khui te cu tlangval pa te nih a herh bikmi cu bawmtu herh. Mah tlangval pa te kha thlarau mi hawikom ṭha ngei selaw ya ka kawi na ngaihchiat mi nu hei kan zulh cu. Cucaah zumtu cu kan tlu len lo tho si thazaang thar lak seh ra thla kan campiak lai. Biakna kal si Paul nih pei a liam ciami thil vialte philh in a ra laimi thil thar banh kaa zuam ti kha a si ciami philh si thil thar tu ka ban lai aw sawmtu le dawtu a herh bik sinain sawmtu le bawmtu le dawtu ngei ti lo an i ton bak hin na thei cang maw na thei cang maw zei amah kha a tlu Maka pa ngaingai cu kan si lai lo cu. Zei lo dawh na si ko le cu. Nu hrim cu nan i ton nan dawh nan bia hram thok dawh na thei cang maw ti so ti nung so. A kong cu an ceih ciammam i saihthawng rawh ku ce ren te a lungthin a kek kuai dih a ngaihchia tuk inn ah ai der puan lu a khu a zang bak. A tuanbia ṭialtu pa nih tin ṭial mah mizeng pa kha e te amah sual ruang sinain pawngkam nih an zentermi pa si. Cucaah hi ka rami vialte na pawngkam ah mi pakhat a tluk sual a rilh sual tikah thlacam na bawmh khawh lo man ah a thang cu va chiat hlah. Thlacam na bawmh khawh lo man ah a thang cu va chiat hlah. Thazaang na va pek khawh lo man ah hnahnawhnak cu va pe hlah. Zei ka ti hnga? Zeicah nihin a fel tukmi nangmah he thaizing na tlu kho. Lungpiang ko lo maw? Cu bantuk nihin zu tama pa hi thaizing hruaitu si kho. Cucaah vawlei hi khupthal aa let ko. Cucaah fak tuk in tuaktan hlah. Mi kha fak tuk thangchiat hlah. Ma cu lio cu de te hawikom pali ngei ai. Hawikom pali nih hi kan kawipa hi kan zoh kan zoh ko cu a thi lai. Cucaah Jesuh sinah kalpi hau. Bawipa sungah cawk seh. Jesuh sinah kalpi hau. Mino pawl nan hawikom le ai pum kho lomi kha va sawm hna u ca. Ngaknu pawl nan thil ti khawhnak hi mah khin langhter u ca. Kan i chuak tukmi cu Kalaymyo kan Reverend Thla Bik timi um. A khua cu Khuaring tlang khi kale te ummi khi si Tahtlang. Reverend Thla Bik nih thawngṭha chim le nu pa le pa cu lu an si le nu cu hngawng kan si le lu cu hngawng cu ngai bunh le hngawng nih duh paoh na mer nan hei ti le a hmaan taktak ti si le hngawng na si le lu na mer khon ahcun nan va le hi thlarau ram ah merh pet hna ca. A ci si lo i thlarau lei merh ṭung lo i thil ṭhalo lei a merhmi hngawng cu hngawng san ta lo khiah pet ding. Kei nih ka ti lo Reverend Thla Bik nih ti. Nu cu hngawng ka si nan si ahcun nan val hi biakna mer u ca. Tha lo maw? Tha maw? Oh. Baka tha de ti na tuah lei le lo. Sialal tutan hi cu Bawipa chuanak pek ko hi. Nan nu le pawl an tei dor tuk cang. Biakinn chung hmanh ah an holh ua ti lo. Hi tluk ka ti hna zong an ni thluahmah ko cang. Mi cu innchungkhar ah pa pawl nan sik hna zongah an thinlung te lo an ni ko la. Ka ngai cang. A ihkhun bak in an zonh. Mizeng pa an hawikom pa cu a ihkhun bak in an zonh i Jesuh thawngṭha bia chimnak an va kalpi. An phak tikah mi an tam tuk i ka thlaknak bak khi ṭha ti lo. Mah bak cu hawi le pali ding ai cang. Ka kawi, kan in dawt tuk i dam seh ti kan in duh caah Jesuh sin ah kan in ratpi. Sihmanhsehlaw thil sining zoh tuah, ke thlaknak man a ṭhat ti lo caah i lungsak ko cang. Cucaah kan in kirpi lai an ti lo. Jesuh sin hrimhrim ah kan phakpi lai an ti. Bawipa sumra cawk seh. Thaizing zan ah na hawikom na ka pum na sawm lai. Ra kan i pum lai elo ra kal chung lo ka vun i man deuh lo ei kan hla la hi ti law. Aa hnam hnawh bak lai. Ra lo kan i pum lai er kal chung lo ka ra te ko lai. Laimi cu khuazei maw thlarau bantuk Bawipa nih rem ti cu ka pum te ko lai er he ti cu. A rem ti ko. Kan hngah lai hi ti law na hngah bak cu rak lai cu makha dawtnak taktak mi sawm. Inn cung bak an kaipi. Inn cung an kaipi i inn cung khuh kha an keu an keu i mizeng pa cu a puan tom bak in an thlak. Jesuh thawngṭha a chim lio bak ah Jesuh hmai bak ah mizeng pa cu an vun thlak i Jesuh nih zoh ye te Luka ngam panga me bukul kha rel law zeitluk in dah a zumh ti kha Jesuh nih a hmuh i a ti lo. Zeitluk in dah an zumh kha Jesuh nih a hmuh i te. Bawipa sungah co seh. Mi zeng pa cu hmuh i ka kawi na sualnak vialte ngaihthiam na sang. Na zumhnak nih an damter ti lo, na sualnak ngaihthiam na sang te. A tho bak a dam. Cu me zeng pa a damnak cu a hawi le pali lungrualnak si. A hawi le pali lungkhahnak si. Bawipa sungah co seh. Cucaah mino pawl, ngaknu pawl, tlangval pawl, nan lungrualnak nih Bawipa ram kauhter seh. Hallelujah. Eh, karaoke kan kai lai, cu kan tuah lai, kha kan tuah lai ti hlah. Kan i pum lai, thla kan cam lai eh ti o. Bawipa ram ca na naunak kha hmang. Nai dawhnak kha Bawipa ca hmang. Na mursan si kha Bawipa ca hmang. Na sam na phiong mi kha Bawipa ca hmang. Bawipa supa chok seh. Cuticun lungrual tein Jesuh nih a timi cu ti cun Paul nih timi cu Philippi na kan piangthar nan ti i Khrih chung nan nunnak nih an ṭhawnter hna maw? Jesuh dawtnak hi ka pem na ti nan hna ngam kul maw ti cun kan i Laimi cu tu tiang hmanh dawkaw vanram kai le kai le cu thei rih hlah Bawipa nawl si te ko seh. Khuazei maw kan i kilh kam ai ti ka A dawtnak nih nan ngamter maw? Thiang Thlarau i hawikomnak tan na ngei maw? Pakhat le pakhat nan i daw nan i zaangfak maw? Cun teh lungthin ah nan i khat maw? Hi vialte hi piangthar nun ram ah a lang dingmi hmanthlak a si. Bawipa suba cu ko seh, piangthar nun ram ah a lang dingmi hmanthlak si. Cucaah tuzan ah ka dawtmi hna, kan pawngkam i daw cang hna si. A bikin na chungkhar dawtnak thok. Na va thlarau kha ṭahpi a cu cang. Na fa thlarau ca ṭahpi a cu cang. Na nupi thlarau ca ṭahpi a cu cang. Na miphun ca ṭah a cu cang. Dawtnak le zaangfahnak ngei selaw cu kan dawtnak hna le kan zaangfahnak a tak in kan tuah ko nak kan lung i rual seh. Hallelujah. Khrihfa upa kan lung i rual cang si. Nubu pa kan lung i rual si. Cu kan lung rualnak cu Khrih ram kauhnak ca siseh. Kan pawngkam domhtlaih haumi a tlu a rilmi hna Samaria mi ṭha pa thinlung put bantukin kannih cu a vel thawng in chiti le misurhang a kenmi kan si. Hallelujah! Jesuh thisen in ṭawl cikcek i Thiang Thlarau pekmi kan si cang caah nan an ṭawlnak thisen ṭawlnak le na kenmi Thiang Thlarau hi dawtnak le zaangfahnak hmang cang kan ram dam cang seh. Hallelujah! Kanmah le kanmah kan i zaangfah lo hani dah kan zaangfah lai ka fale. Miphun dang lakah cu mu pakhat ka chim lai. Laimi pawl kan nau le zun ding e an i vel. Lai pe nan thla nan phawt hna report he aa tluk. Tuah hlah, i fimter hlah. Chete nan thla na tuah hlah. Malay pelak nan thai lai nangmah nin tlaih lai. Mah tuk te hna ka tuah hlah thupu. A ṭhatnak mino pawl an i dawhnak tu nan fuam cun he phawt u he siar u. Mi palhnak phawt. Mi ṭhatnak vial phawt ṭung lo. A phung si lo. Cucaah tuzan ah Khrih chung kan nunnak ah hin zumtu kan sinak langhter si tikah kan chim ko seh law kan dihlak te ca Bawipa chawnhnak kan pek piak seh.